Un logro hopi hopi grandi. Un logro ku hopi hende no a kere ku ta bai bin, pero awe nos a mustra ora bo tin amor, pashon, dedikashon, profeshonalismo i finansa serio, bo ta logra metanan grandi. Dus awe nos ta lansa nos mobile unit, kual ta bai ta e pa tackle e problematika di adikshon di kaya. Esaki ta djis un pilar di e kuater pilarnan ku nos tin den e fundashon. Pasobra adikshon no ta un pilder tin, e ta un full un transakshon pa bai fi un lugá pa e otro pa un hende rehabilitá. I awe nos ta lansa e pilar di di nos unit mobil, kual ta bai tackle e problematika riba kaya pa motivá e klientenan pa bai inloophuis i via inloophuis bai Centro Colorado, kual ta e proyektonan ku nos a tur invertí den e último par di añanan na Centro Stichting Huntu. Bo sa, mi no tin palabra pa esaki, pasobra e partnership aki ta hopi importante, vooral pasobra aña pasá fondonan a wòrdu kòrtá pa e proyekto aki, nos a bisa nos ta bai private sector i bo ta bai wak partnersnan a lanta manera un Wind Creek ku a bin bisa nan ta duna 100.000 dòler petje af, nan a invertí den e proyekto promé ku nan ta ta sa ku nos por keda kla kuné, nan a lanta despues sede Aruba a bisa ok nos ta para boso tras tambe a bin ku 100.000 florin i despues un Aruba Bank tambe a bin duna un 100.000 florin. Ainan bo haña tres kompanianan lokal di Aruba ku a bisa ey nos ta bai support e proyekto aki. Pa kulumnié nos a haña Impact Catalyst ku ta nos consultant di 20 aña di eksperensha di hasiendo e tipo di servisionan aki di Merka i nos tin About Our Father Business kual a yuda nos diseñá full e trailer unit. So bo nan mes tin un na North Carolina. Dus pa bo hak un partnership internashonal yegando na otro yudando otro pa sirbi pueblo ta sumamente un logro grandi y algo cu ami ta sumamente contento pa un fundacion manera Stichting Hunto ta haci. Awor Randall, bo ta bisa un placa cu nan a corta, pero basicamente Stichting Hunto ta en 5.5 miyon. Correcto. Awel, wak, laga mi haci e bon. E no ta cu nan a corte. Un gobierno ta un continuacion. Y berdad, den e gobierno anterior, pasobra un proyecto manera esaki a tuma 18 luna pa nos hinca den otro. Dus den e conversacion cu gobierno a prepara transaccionnan di middelenan cual pa prome bia gobierno lo a pone extra placa pa Stichting Hunto. Esey den e transaccion di gobierno no a bay door. Cual mi no ta culpa di un gobierno, so ora un transaccion di gobierno tuma lugar, berdad, cada gobierno mester su tempo. E problema ta cu nos di fundacion no por a para e proyecto. Bo tin afspraken cu Merca, bo tin afspraken cu otro hende, bo tin hende cu duna donacion. Dus bo no por para. Dus e berdad nan no a corta, pero nan no a vota pro den e enmienda, den e mocion cu a tuma lugar na december cu januari. Pero pa nos esaki ta cerca di nos curason. Dus nos a bisa nos no por para.